epektibo run ang mando kang Ombudsman sa pagsuspender kay Mayor Daryl de la Flor kang Belison. Tana kadya nakitaan kang pagbayolar kang Section 4A kang Republic Act 6713 ukon Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Gin-aprubahan dya mismo ni Ombudsman Conchita Carpio Morales. Suspendido si Mayor de la Flor kang 9 ka bulan, kag magatal-es karon bilang OIC Mayor amo si Vice Mayor Elfie Otayde. Suno kay Otayde, handa na nga batunon ang dyang mandato bilang mayor, pero masubu dya para sa mga taga-Belison ang natabo kay Mayor de la Flor. Emosyonal man ni para kanamun ka taga-Belison tungod nga palangga man bay ka taga-Belison si Mayor Daryl. Ti in behalf kara, rugya man gihapon ako nga kagrupo ni Mayor, kag ang amun mga SB members, support man kami gihapon sa tanan nga programa kang banwa ka Belison. Indi namun pagpabayaan ang katawhan nga sa mga tiyempo nga in the absence kang Mayor sa ana nga suspension period na, ang mga programa nga gin-umpisa ni Mayor, padayunon namun, kag kon rugyan nga may mga bagay nga pwede pa namun idugang paagi sa bulig kag ang pag kang support, financial support, tanan nga support nga itugro kanamun ni ex-Governor Javier, Congressman Javier, ang anuman nga mga programa, mga bulig nga matugro na sa banwa ka Belison, mangin benepisyo kang katawhan. Kag si Mayor, siyempre, sa gihapon, rugya tana sa tagipusuon kang mga opisyal nga nabilin, kag sa mga katawhan, kag kon ano pa gid nga mangin masarangan namun himuon, ra tanan tungod si Mayor napagkit run sa tagipusuon kang kada Belisongnon. Kag sa pagselebrar namun kang kadya ka paraabuton nga fiesta kag community fair, si Mayor, sa mga aktibidades, rugya gihapon tana magabulig kanamun, magatugro kanang presensya, magatugro kanang advices, magatugro kanang support, tungod nga si Mayor, siguro sa mga basihan kang kaso nga na-suspend tana, ang bukut lang tanan siguro, bukut lang taga-Belison maka-judge nga si Mayor wara ti basihan nga sala. Ang pagsuspender kay Mayor Daryl de la Flor bangud sa pondo nga naparteneser para sa mga supplies kang munisipyo, pero gingamit dya para sa bonus kang mga empleyado. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.